Gugulong, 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 gugulong. Gugulong, gugulong. Yan na. Isa. Dalawa. Tatlo. Kawawa yung salmon. Ayun na. Ayun na. Sabay. Wow! Wow! Ayun na. Kumana na. Ayun na. Kumana na, ayun na. Hop, gugulong. Wow! Ayun na. One, isa, dalawa, tatlo. Ayan! Sinasabi ko, gumulong. Hop. Malupit ka talaga. Okay. Sana, gumulong. Kaway. Ayan pa, mahaba pa po yan. Mag-ingay kayo guys. Mag-enjoy. Gugulong. Ayaw nila mag-enjoy. Gugulong. Whoops. Gugulong. Tatapling pa po yan. Whoops. One. Yan. Gugulong. Gugulong. Yun! Magaan kasi maliit. Isa pa. Ay! Kalahin mo, dali mo yun. Kalahin mo yun. Si ano panoorin niya si Pupa eh. Kala mo lang sa inyo. Di ba ba? Ay, matinig si Pupa. Pag si Pupa, Oh, ayan guys. So, diba ganun pa sila dito sa ating galaan. Ang pinili. Wow!